Juli, Juli loss na. Ase je tini accident wngmani beparo tamo gari bai gari thutalai? Chwng bo yang o Rajchandra ni thang tongmani kaisa Tata Ace gari phainai turning o, ko bridge glide rok o phainai thutari bai o ekdom turning o. Bo jaga o? Pukri hatai ko para o. Norok bike o khorok bwswk kajak tong? Bari ko bike o hwnkhe chwng katham kalaijak. Emne je dukhu manai tamo, tamo tamo dukhu mankha? Dukhu manai hwnkha khe ukulok o je kanai borok hwnkha khe yakung bakhe. Oro ta bini yakung yasku bai thangkha pura. Ang pura eko khaina naimani bo kuno, ang kuno khainani kuno obostha kuno kwrwi khe ani bebostha kwrwi. Pura paka phainai pura kudai ril bai. Gari chaloknai wansa da Tiprasa? Wansa. Gari number bwswk? Gari number hwnkhe 1592. 1592. Gari je chalokmani speed o chalok na? Pura speed o phaio bo. Pura speed o phaio. Bo slow khaya. Emon babe chalok phaikha abo slow khainani ang khainani kuno moto se kwrwi kha ani. Hwnkhe je o je gari thutaimani o je nongni, tamo dukhu, tam tam dukhu mankha? Dukhu to tamo mana iko yakung bini purata bini yakung bai thangkha, yagra galani bai thangkha yakung yasku pura wngkuk bai thangkha. Hwnkhe khe murkuruk bai khe, murkuruk iyo ko khe kukha, tarpore yakung yagra kuk thangkha bini. Tabuk nongni o ko je yakung baini bo jaga o? Tabuk to bono GB o loge loge no bono bahai obostha mani yagulo bo GB o bono refer khe rwkha, wngkha fire service gari phainai bono twi phaikha. Hwnkhe norok oboni beparo kuno police rogo case da khlaikha? Case to khaiya ko, hai phano bono chwng kasui nai bono bo bahai khe khaiman maya bono chwng phone khailai nai bono o wngkha jaga khe man hoka Rajchandra borok samani borok Rajchandra bo kasui mano liya, hai phano bono o RK Nagar gana borok bono malai phaikha. Bo hai phano gosini naya, gosini naya, borok bono kisu kaham khe swngya, bo swng khainai bono, bo swng gosikha. Je o yakung bainani bumung khe tamo? Bini khe Bhim Debbarma. Bhim Debbarma. Para khe? Para khe Kosong Debbarma. Acha, hambai.